Tere, mina olen Karl Gustav ja tänane vlog ei olegi otseselt vlog. Või no, see on nagu vlog, aga samas ka see nagu challenge, eks siis on nagu vlog. Ja ma panen täna Sydney käeraudu kinni 8,4 tunniks. Ei, mitte 24 tunniks, vaid 2,4 tunniks. Ehk siis 2 tundi ja 40 minutit. Vist. Matemaatiliselt see võib olla vale, aga ikkagi 2 tundi ja 40 minutit oleme käeraudaga kinni. Ja nüüd ma lähen siis Sydney otsima, ta pidi siia parki tulema, aga ma ei tea, kus ta on. Sydney, kus sa oled? Sydney! Oi! Oi! Nii lambist sina siin! Lambist sina! Kus sa siia said? Ei, ma ei tea! Pärnusse, jala, rattaga, ei rattaga sa vist ei tulnud. Ei, ma ei tulnud bussiga, Lux Expressiga. Et siis ei rattaga vist jäi ära. Jäi ära see kord. Aga, vaata, mul on siuke üllatus sulle. Käerauad, paneme kinni. Mulle üllatus. Jah, sa ei teanud või? Miks sa mulle käerauad kingid? Ei, ma ei su kingi sulle neid. Ma paneme üksest käerautega kinni nagu. Oled sa varjas seda teinud või? Ei. Miks ma oleks võinud käeraudadega kinni? Ma ei tea, sa oled ju siit. Sest see on, I'm not that kinky. Okei, aga paneme siis ühtes kinni või? Kas nagu üksisi külge või kuskile puu külge? Jah, paneme siit puu külge kinni. Ja siis ma jään ka siia. Clickbait. Content! Nii, aga teeme siis nii, et paneme ühtes kinni. Paneme õrnad. Kas on nagu head käed või? Peaksid head olema. Paneme nüüd õrnad kinni. Jah, ja ma võritan endast ka panna siit kuidagi. Kas need lahti käivad pärast? Ei käigi. Ei käigi, mul uus võtma koju. Jah, ups. Ja paneme siis, ja pärit tegelikult ka olusse. Tallinnasse kaasa. Jah, nüüd olemegi siis kinni. Üks asjas. Kell on 11.45 ja see challenge lõpeb ära siis 14.25. Aga me lähme siis kõigepealt minigolfi mängima. Jah, Pärnu randa. Pärnu randa, me oleme kohe kohal ka. Minu vanaema andis selle mõtte muide. Issand, kui head ideed su vanaema. Jaa, sama. Sa mingi teed vanaemaga striiki, annab sulle video ideed, jesus, noh. Nagu sa saad talle snap, talle on insta, talle on kõik asjad, kõik mu laivi vaatamas ja see on best. Can't wait. Ma vaatasin just, et mu papukas ja paelad on lahti. Ma ei oska siit võtta, kui maska ratta. Paneme niimoodi ja ongi valmis. Ja läks. Ja lähme edasi. Nüüd me tegime ilusa pildi. Väga kena pilt. Ja nüüd me paneme see insta storiesse üles. See on paljas porgand seal või? Paljas porgand? Ei, tema on riides. Tema kui paljas ei ole. Teeme ta rahas tühjaks. Oleks mulle ka vaja selline. YouTube raha. Ja lõpuks tuli üle. Ütleme. Ja nüüd ma löön siis hopsti. Peaaegu. Ära tule siia. Mina ei saanud hakkama nüüd Sydney kord saada hakkama. Okei. Möödas veits veits. Mine! Üsna hästi tegelikult. No päris halvasti tegelikult. Natuke vaikselt. Ja tunne hästi lähedama. Ja. Peaaegu, mitte päris hästi. Jah. Läheb alla. Päris auku lõnnus. Jaa. Nii. Ja nüüd läheb küll auku. Ma luban teile seda. Nüüd läheb auku. That's what he said. Mida ma ütlesin? Issand kui vinge. Can't relate. Sama nagu. Ma mõtlesin ka, et ei lähe, teeb läks. Nii, nii ja sinne poole. Aja. Üsna hästi see tegelikult. Lähme edasi, jah. See oli ka titekas. Ei saa palli auku. Ei saa tõesti. Ma ei taha mängida seda. Ma küll tahan. See läheb natuke mängi. Never mind. What? Mis asja sa tegid? Ma tahtsin sisse panna, aga see ka ei toiminud. Ei toiminud, jah. Lähme järgmisesse. Wow! Peaaegu! Ma sain lõpuks sisse. Mine. Sa oled tõesti hea mängija. Ilmselgelt. Ükskord olin mina hea mängija, nüüd oled sina. Oh, see läheb! Oota! See 9, see on jumala lebo ju. Pigem ei. Mingi Bermuda kolmnurk on seal keskel. Nii palju lebo. Ossa! Sisse! Ossa! Mida? Mida see läks sisse? Teisega! Karl, näita teile skillisse, kuidas rahulikult lüüakse. Ja see käib tasapisi. Vahest palju tagasi tulla, aga... Vahel. Hästi vahel.
mõnikord võib lihtsalt auku minna kohe esimesena, aga noh. Mõnikord võib auku minna, that's what he said. Nii, ja nüüd läheb ja hops. Ma ei öelnud, see läheb auku, see läheb. Ja nüüd see läheb siis ka hops. Ja läks natuke üle ääre. That's what he said. Ma teen teise auku siia sisse. Ja siis hops. Wow! Mine. Osso vita! Wow! See esivesega. See läks reaalselt. Läks hüppas reaalselt siia teise rajale. Siia! Kas siin on mingi trap vahel vä? Vist jah. Mukke skämm. Ja siit läheb mööda. Aitäh. Kell on 12:37. Mina võitsin. Sydney vist võitis, mul tuli ka paar holy one, tal tuli ka üks. See oli praegu väga lahe. Nüüd ma higistan. See ei segand eriti üldse. Ei, see ei olnud isegi väga hull. Nagu ma sakkisin igate moodi, maks niisama ka lihtsalt mitte saanud sisse. Ta sai väga hästi. Kas on meri seal vä? Jah. Me oleme rannas ju. Tahab nii kuidagi sõita vä? Mina tahan nendega väga sõita. See on siis see vasakpoolne rolli, parempoolne keere. Me saame hakkama. Me sõidame nüüd. Mul ei ole auto luba, sul on. Mul on. See peaks nagu päris karpulkaroket tegema. Jaa, teeme. Teeme vikirappi. Vikirappi. Mind ei huvita ka graafia, vaid hoopis fotograafia. Ma suusad välja kelgutan, täitsa ilma lumeta. Tahtsin olla suursugune, tahtsin olla saada pruuniks teiseks. Teiseks juuniks. Pole raske olla cool, kui sinna aratus on suur, kui tõppus võtta mul ära ole nagu süd. Pane selga müts ja brillid, kui sa sai vannil grillid haiga süüda. Wow, milleks see sõidab? Läheme järgi. On võitmatu üks süda, kui ta teab, et ainult uskuma ju peab. Vaid meid ja meil seitsme tuule poole. Kui saame, siis sõidame. Kas on heidame või sõidame? Nüüd me sõidame kõdas. Me sõidamegi ju. Jah. Siis sõidame. Lõputu on maante, sampla jaoste, kuulame. Iga moodi. Merre, keegi ei ole merre. Jah, ta ütlesid ainult, et mängu väljakul ei tohi minna. Keegi ei ole veest mitte midagi. Näe vette. Kas see pidurdab ka või? Ei pidurda! Ei, see pidurdab. Ah, see on käsi pidur siin. Oota, ma pean seda pinki ähemale tõstma, sest see on mul nii kaugel. Siit jääga saatud remontima. Meil on hea BMW. Või Tesla. Tesla! See ei ole hea auto, mu enda auto on parem. Tesla oleks veel parem. Nagu päris Tesla. Mõtleme, see on Tesla. Kahe rooliga. Kahe rooliga Tesla. Ta olest inimesed võtab videotes endale külalisi auto peale. Otsime Enzo kustab kuski. Henry! Halloo! Kes veel Pärnus olab YouTuberis? Hensu ei ela Pärnus, aga ikkagi. Vahet pole ikkagi. Hensu kustaa! Hensu kustaa! Äkki tuli täna? Jah, äkki tuli täna. Aga kes veel elab Pärnus nüüd seda kohta? Tead mitte kedagi vist. Sina ainult oled suvel siin. Ja Sydney, kus oled? Sydney, ae, ah, Sydney! Wow! Pärnus. No Maria käib tihti Pärnus, aga ta praegu ei ole. Tead, kes Pärnus elab? Kes? Märt Avandi! Elab! Märt! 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 Pole raske olla cool, kui sul naeratus on suul. Nüüd õppust võta mult, ära ole nagu süd. Pane selga müts ja brillid, kui sa sai ja pannil grillid. Aeg on hüüda, jõu, jõu, jõu. Nutu õue, jookse, go! Lõõme auto, ooo. Ta ausus. Ma siis läks. Lisa. Lähme tee peale siis. Tee peale, hull oled või? Me võime kihutama. Okei, kihutame siis. Oh my god, lõõme tee peale. Ärge nii tehke! Sõnd jumal, mu jalad kukud mahast! Kalli Estonia! Jah! Uga raske! Ei jaksa! Ei jaksa! Kuule, me sõidame nagu Chevroletiga, vaata need ilma katuseta autod. Jah! Jooo! Ma tean, et kõik kadestavad! Muidugi! Ja aeg sai vist täis, me ei tea, me läheme nüüd ihjutama tagasi. Aga me oleme head eeskujulikud noored! Ima juhi loata sõidame! Oled jõudnud sihtkohta. Väga hästi parkitud muide. Kuidas autot lõkata pani sinni? Aa, ma sõitsin varbal otsa. Au. Nii. Kaitki läks või? Läheme arsti juurde. Jah. Me alusime teile saata Instagrami igast tegusi, mida me teeksime teha nende käeraudadega. Ja üks saates, mida teeks tibutantsu. Teeme ära. So here it is. Nüüd me teeme illegaalselt tibutantsu.
illegaalselt tibuda. Me tulime nüüd parki. Vanusele kohane ma olen 18 ja saad 16 ja siin on siuke noh, õige koht. Lähme enne siia ronima. Tahan, ei taha, ma ise ei tea, kas olla natuke paha, kui päriselt hea. Tahan, ei taha, ma ise ei tea, kas olla natuke paha või hea. Tahan, ei taha, ma ise ei tea, kas olla natuke paha või päriselt hea. Tahan, ei taha, ma ise ei tea, kas olla natuke paha või hea. Nüüd me lähme lõpuks võtta sööma. Jee! Nagu mine peki, siin on Pärnu. See on nagu mega ilus linn. Ja meie outfitid on sellise, mul on valge särk ja siis on püksid. Ei, mis sul on? Mul on bluus ja püksid ja jalanud. Wow! Port Arthur here we come. Juba igistab. Me oleme teise Port Arthurisse. Aga teise või? Me sinna Port Arthurisse. Kaks on siin Pärnus või? Port Arthur 1 on Port Arthur 2. Aga siis lähme sinna. Oleme kahte. Tuleme poodi. Külm vettas, mis on hea, see on hea rahulik olla, vaata. Tastab vett. Ja me ei visata veel siit, oleme hästi ettevaatlikud. Siin ei ole mitte kedagi, kes nüüd välmis, kes peab kõigine. Limpa limonad, nii odav, Pärnus on head hinnad. Ma võtan limonadi. Väga hea. See on mu lemmik limonad. Ja sa võtsid, mis sa võtsid? Vett. See oli nii inimesed, võtta tagasi. Sidin tahab maksta kaardiga, see on ise teeninduskassas. Aga mul ei ole kaarti, nii et... Me ootame siin pikkas järjekorras. Me peame mõlemad järjekorras olema. Pikkas järjekorras. Me tõlme siia kuskile sõõma ja mõssime mõlemad sellist lähedat asja. Ma olen parema käeline, aga ma pean vasaku käega sõõma. Ma olen parema käeline, ma saan parema käega sõige. Teid vasaku käega on suht lähekapiga sõige. See on okei. Mis su lemmik värv on? Minu lemmik värv on roosa, aitäh küsimus. Mis sinu lemmik värv on? Roosa on ka ilus värv, mulle väga meeldib. Mul on kõik asjad beige. Sa aksepteerid kõik jah. Suve päeva beige. See käävõru on beige. See on enam vähem beige. Mu kott on beige. Mu bluus on roosa. Mu kott on roosa. Mu sokid on roosa. Wow. Valge tegelikult meeldib ka tegelikult. Valge saab igale pool panna. Valge ei ole värv. Musti valge on toonil, nad ei ole värvid. Noh, kõige juut. Kaks asjad lõpesime, kes näed mustade riietiga väljas. Ja nüüd on alati must kõrgust, alati mustad püksid. Alati ainult must. Nüüd ma olen aga värve kandma, nagu valget ja sinist. Nüüd ma kannan värve, nagu valge ja... Me leidsime mädaraidest. Tasuta. Tasuta. See jõud tulla asja. See ei jõksa pikalt sõi või? Sa saad kaasa või? Ma jõin nüüd ära süptaad. Aitäh. Ma jõin nii palju seda vette, mul on nii paha. Sidni läheb nüüd Pärnusse. Sidni on Pärnus. Kiisu läks kõndima, müts oli peas, müts oli peas, müts oli peas. Naljakas näis teiste kiisude seas, kiisude seas, kiisude seas. Nur, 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 kiisude seas, nur, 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 kiisude seas. Me lähme üle silla, trilla, trilla, trilla. Tõukse parke! Kukule! Politseime! Pekki! Pekki! Põgeneme nüüd ära! Enne kui! Asu kiirab ja näksu! I remember you! You left my spirit! With you high is all I'm feeling! Jaa, mina mitte. Ma saame hakkama, proovi tee kodus järele. Tegeta ärge proovi! Tiidadadadada... Hui! Käärava võitmeku kus kanalisatsiooni auku. Päriselt ka või? Jaa, siit läks vahelt. See on täiesti pekkis. Mida me nüüd teeme? Challenge'i lõpuni mingi minut aega, me ei saa vabaks. Ma
Ma arvan, et peame lihtsalt lõhki tõmbama. Lõhki tõmbama? Proovime. Ei tule. Ei. Pekkis. Ae meie käärahuviti ja kukul kanalisatsiooni. Äkki meidid tulevad. See oleks hea. Neil on käärahuviti alati olemas. Jaa, tulutud, kui ma kõikis olen. See on äratus. Mis tähendab seda, et challenge on läbi saanud? Lambis sai kaamerast akku tühjaks, aga no meil on nüüd käärauad siin ja kell on 14.25 ja nüüd meil ei ole tõesti võtik kaasas, nii me avame sellest siit nupust. Vabadus! Kas need käivad mingist nupust lahti või? Jaa, sorry, palas nüüd rääkin sulle sellest. Appi kui mugav! Meil on prügiauto siin kõrval. Mina. Vabadus! Teate, ma ei ole kunagi vabadust nii palju nautinud kui praegu. Mul ei ole kunagi oma käsi rohkem meeldinud kui praegu. Kas näedas seda, et siis minuga ei ole tore või? Ei, see on mu kolmas leebudel praegu. Tehke teie kodus ka seda järele. Ma ostin nüüd Konsumist. Oska teiega Konsumist? Konsum! Ülehinnatud maakadel mõeldud pood, Konsum! Kui te ei tea, kes see inimene on, siis tema on Sydney. Tema on väga lahe YouTuber. Kindlasti visake pilkida tema kanalile. Tema sotsiaalmeedia linkid on all descriptionis. Aitäh! Ja minge followge seda toredat inimest. Nii nummi. Temaga oli väga tore teha koostööd. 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 Not sponsored. Not sponsored. Aitäh, et seda videot vaatasite. Visake like ja... Visake like, sest see oli tore. Isegi nende, ma mõtlesin, et tõesti on piinlik ja väga valus nendega käia. Ma mõtlesin ka, et on piinlik, aga see ei olnud üldse piinlik. Nii suva oli. Täiesti suva oli. Kite keegi ei vaadanud. Mul jookseb lambist näpust verd. Näpust verd. Ui... Siit nii mees pere ära, ta on vampiir. Lisaks ma tahan tänada veel armsat Anette, kes mulle seda kaamerat laenas üheks päevaks. Aitäh sulle Anette. Anette Instagrami leete ka alt. Aga meie näeme järgmine kord. Tšau! Tšau! Ilma siit nita!